Vawizan hin ei khawvel hun tawng mek COVID-19 hrileng ṭium tak, positive le negative buoia ei buoi lai hin hun ṭha tak el ei hmu nawk a. Chu kara chun Pathien thua inpawlna hun ṭha ei hmu hi lawm ei zuk ti bek bek a. Hieng ang online program la hmang thei dinga mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma lawmthu ei hril a. Chun Sielmat EFCI Local Church remruotna hnuoia online program hmang thei ei um hi anni chunga le Pathien chunga lawmthu ka hril bawk a nih. Thil iengkim hi ei ngaituo chun a hlui nekin a thar hi ei dit pei a. Thil hlui chu tukhawmin ei dit naw a, ei hnawl pei a nih a. Mi tin lungril lentu chu thil thar, design thar dam a hung ni a. Chuongchun company lien tak tak hai khawmin an thil siem hai, an company product hai mi'n an hung inchawk a, mi tam tak an dawr theina ding chun thlalak dam, annaw an leh, thlalak chau ni lovin, banner hai dam chen khawm thawin, advertisement hai neiin an inpuong zar a. Chuongchun an intarlang a, nasa takin an company an advertise hlak a nih ti ei hriet a. Ieng leiin thaw am a na ei ti chun, mi'n an company hi mi hung dawr hai sien la, mi hung hmupui hai sien la ti kha an dit lei a lo ni a. Incheina hai, sil le bil hai le hmangruo dang dang hai chen khawm hi ei en chun, a suok thar hai naw hi chu mit a lak tak tak thei ta naw niin an lang a. A suok thar a khawm chun latest design ei ti kher kher a nih. Chuong latest design chu mi tinin ei hnawt sup sup a, second hand khawm ku hi a mak khawp a. Second hand seng seng khawm bel thar hawng le hawng naw, bel thara mi le hluia mi chu a dawrtu khawm an inthlau em em a nih. Bel thar mi'n a hawng a ni chun ei tlan sup sup a, nupui ruol lem chu a dur a durin an phur zuol hlak a, thin khawm an thin ṭha hlak reng a nih. Bel thar hawngtu an ruol ṭha le an hmel hriet dam an lo um lem chun, a hmuna fe kher loin mobile-in ina inthawkin order-a an dit ang ang kha mi lo sie pek thei ti an ta chuong khawp chun thil thar hi mi'n ei ngaina a, a thar hrim hrim lawm hi ei tam a nih. Chulei tak chun vawizan hin ei thupui dingin a tharin ti hi ka hung thlang a, a tharin ti kha ei lo inchik nuom a um a nih. Awle, a hmasa takin ei innghatna ding Pathien thutak hmun thum lai tiemin lo hei ngaithla ngei ei tiu ti hi ei dit a nih. Hmasa taka Rom bung 12-na chang 2-na. Rom khuoa mihai kuoma tirko Paula lekhathawn, bung 12 chang 2-na hi tiem ei tih. Hi khawvel dan ang hin um naw unla, Pathien dit zawng a ṭha le lawmtlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin, in lungrila thara umin hung danglam lem ta ro khai. Ezekiel bung 36, chang 26-na hei ngaithla zam nawk ei tih. Lungril thar pêng ka ti cheu a, thlarau thar nangnia sie bawk ka tih. Chun in taksa inthawkin lungril lungang chu, lungril lungang chu la hmang ka ta, lungril taksa anga innem pe lem ka ti cheu. Korinth khuoa mihai kuoma tirko Paula lekhathawn pahnina bung 5 chang 17 hei tiem belsang ei tih. Chuleiin chun tukhawm Krista um chun thilsiem thar a hung ni ta a, thil hluihai chu a bo ta, ngai ta, ngai ta u, a hung thar ta. Lalpan a thutak ei tiemhai thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ei Hmar upahai chun mihriem lungril chu mihriem bawkin an hriet a, sa lungril chu san an hriet, an lo ti hlak a. Iemani chena an dik theina chin khawm um a ta. Nisienlakhawm lungril tak tak ruok hi chu ei hriet suok zo thei ngai naw nih. Thuvarhai bung 27 chang 19-a chun, mihriem lungril chu mihriem hmela bawk an lang a lo ti a. Lungril hlimna na chu hmela hlim hmel an lang suok hlak a. Lungril taka phurrik neitu hmela chun hlimna hmel an lang suok thei ngai naw a, a par suok thei ngai bawk naw a nih. Mihriem lungril hi mak tak el, chapo awl em em le uong awl em em el. Thuvar bung 18 chang 12-a chun a lo hril a. Pathien mi chunga, Pathien hi ei chunga ṭha em emin malsawmna tinrengin mi vur hlak sienlakhawm, eini ruok chun ama ei theinghil nawk rawp hlak hi hi thil mak tak a nih. Ei chunga ṭhatuhai, ei chunga thil ṭha thawtuhai ei theinghil hi chu thu dang ni sienla, Pathien ei ta dinga hmangaina a sip, a naupa neisun khawmin ro lova mi petu, ei ta dinga malsawmna tam tak hung intluntu ei theinghil rawp el hlak hi chu ringtu nun hi ei en chieng a ṭul em emin ka hriet hlak a nih. Ezekiel bung 36 chang 26 le bung 11 chang 9-hai khan ei en chun chieng takin ei hmu a. Pathien chun lungril thar, lungril innem, ei lungril lung anga ngar ta kha mi thlak pek a tum a. Hmang thlak lo, lulul tak lungril, mihriem lungril chapo em em, uong em em kha Pathien chun mi thlak pek a nuom a nih. Lungril innem mihriemhai kuoma pek a nuom a. Mihriemhai lungril lung ang ela ngar ta hnung chu tisa lungril innem anga a siem danglam pek thei a nih ti hi ei lungril hin a tharin hei hre nawk ngei inla ei nuom a nih. Lalpa Pathien ta dinga rawngbawl ding chun lungril thar, ngaituona thar, Krista innghat tlat, Krista um tlat a lo poimaw tak zet a. Krista um tlat naw chun mani phur thu le inhawk thu le tumna ringawt hin chu ieng chen khawm a dai naw nih. Pathien ram phur suok ding chun Krista innghat a, Krista hratna, Krista theina, Krista thilthawtheina hmanga Pathien ram suklien hi ei thiltum ding ni lem sien ei nuom tak zet a nih. Chuong a ni naw chun mihriem phurna le mihriem remhrietna ringawt khan chu Pathien ram hi phur suok zo a ni naw a. Pathien ram hi an ṭhang ding le a lien ding ang khawmin a lien thei ngai naw nih ti hi ei hriet dingin ei zuk em em el pakhat chu a ni a nih. Ama ta ei nina leia neitu chan changa mani sinthaw anga, mani lo hma sinthaw anga, mani in sinthaw anga Lalram rawng hi ei bawl a ni phawt chun a hlawkin, a tharin Pathien ram hi an ṭhang ding a na. Inhlawfa sin thaw anga ei thaw a ni chun Pathien ram hin inṭhanglienna nei naw ni a, Pathien ram hi a chau deu deu ding a nih ti hi ei ngaituona cham sien ei nuom bawk a nih. Thil poimaw tak el a nih. Mani ta nei, mani ta thaw a thawtu le inhlawfa sin thawtuhai chu ei inang naw nih. Chuleiin chun inhlawfa sin thaw ni lova, mani ta sin thaw anga mani thaw ta ngei enkawla sin thawtu ni seng thei inla ti hi nuom a um hlein ka hriet hlak a nih. Tirko Paula kha Lalpa Isu le an intuok hma khan a chanchin kha ei hei en a, ei ngaituo chun ringtuhai, Kristienhai, khuo le khaw kara mana, soisaka, suknawmnata, an kutahai khita, vuoka, soisa hlaktu kha lungril kha a nei in chu. Chu chu ngawt chu a hun popo Kristien ringtuhai suknawmnata, mana soisak kha a lungrila a um hrim hrim. Nisienlakhawm, Damaska khaw kawla Isun an tuokpui a, "Saula, Saula, nangin ieng dinga i mi suknawmna am a na?" tiin zawna poimaw tak el a zuk indawn a. Kha meu khan chu a ṭhang hman ta naw ni kha. A tlu der a. Khaw khawm ngha lek lo khan. An ring hma, an beisei hmain hnuoia tlu derin a um an ti kha ei hriet a. A zawna khawm hi a mak khawp el, "Saula, Saula, nangin ieng dinga i mi suknawmna am a na?" Hi zawna hi hre ding khawmin inbeisei der naw ni. Nisienlakhawm Isu le an intuok hin chu zawna chun a hung lang ta nih. A lungril a tlak danglam meu khan chu ama thuin a khawsa ta naw a, hnuoia a tlu tlu a, chuongchun beidawng takin ama ieng thil am hung hril suok a ei ti chun, hieng hin a ti ni chu ti. "Lalpa, tu am i na? Pathien khawm la hre lo, a zuituhai, ringtuhai lama soisak kha a sinthaw poimaw tak a ni lai khan, mak tak elin, 'Lalpa, tu am i na?' a ti nih." Chuongchun Isun a zuk dawn nawkna hi ṭha khawp el a. "I suknawmnat kha ka nih," tiin Isun a dawn nawk a nih. "I suknawmnat kha ka nih." Khawm chun tu am a na ti la hriet naw thei. Sienlakhawm Isun chieng tak nang dawn a. "Khang anga i suknawmnat kha ka nih," tia a hang dawn meu khan chu ṭhanglakna ruol hrim an ta naw a, chawp le chilin Isu a zui ni ti kha Thilthawhai bung 9 chang 4 chang 5 khan chieng takin ei hmu a nih. Ringtu kalchawi nuna hin lungril thar, ngaituona thar, vision thar hai hmanga rawngbawlna hi a poimaw em em a. Siem thar nawkna dawng a poimaw bawk a. Tirko Paula khawm khan siem thar a ni hnung khan ei zuk en chun Galati mihai kuoma khan iem a zuk tia, siem thar nawkna naw chun sertan hi iengkhawm a ni naw a. Sertan naw khawm iengkhawm a ni chuong bawk naw zuk ti a nih. Galati bung 6 chang 15-na khan ei hmu a. A lo infui a. Hi tak hi ei zuk nitna, ei thupui ei hung thlang suokna san khawm a ni nghe nghe nih. A tharin ei tina chu a ni a nih. Ei ching dan hlui, ei thil ching hlui, annawleh ei ngai dan hlui, Annawleh ei pawm dan hlui, dit dan hlui, inthla thei si lovin ei lan tlawnpui zing a. Hma thar dawm dingin kop le kai ei hau si leiin ei thlarau nun a hrat tak tak thei ngai naw a nih. An dik em em a nih. Kop le kai hau zing, hma thar dawm thei lovin, voi tieng, chang tieng, hnung tieng, hma tieng, inbawk ṭek ṭuka, mi kei hnuoitu an um leiin, hma tieng fe thei chuong lo, hnung tieng khawm fe thei chuong loin, ei kal pen khawm hrat thei chuong loin, Kristien nun hi ei um chang hi a um a nih. Mi sukbuoitu, mi chel awtu a tam leiin, siemtharna dawng thei lovin, thi vang vanga hring zing siin ti angin, ei Kristien nun hi ei um hlak a nih. Thi vang vang, amiruokchu la hring ṭawk ṭawk. Mei vam, mei ai a vamin an khum a, ei zuk mut chun a lan ai thei a. Chuong ang chu, miin mei vam chu mei um ta naw sawnin an lo sir pal thei a, an sir chun an kehai dam an lawng hlak a, a kang pek hlak a ni chu. Ṭi um em em a nih. Chuong ang chun ringtu khawm hi ṭha awm tak le mihai ta dinga malsawmna ni awm taka um tam tak chu ei her sir met a, hang tawk met a, inṭek el thei ding hi tam tak ei la um rawp a nih ti hi vawizan hin ei hriet dingin ei dit em em a nih. Chuleiin chun ei hringnun kalchawina hin a tharin ti hi ṭha ka zuk ti em em el a. Voi tam tak, hun tam taka rawngbawlna khawm ei lo nei thei. Sienlakhawm a tharin ti hi vawizan hin a poimaw a nih. COVID-19 hrin leng leiin harsatna ei tuok a, inkhawmhai khawm inkhawm thei lovin hmun tam taka ei um a. Nisienlakhawm remchang takin online preaching dam, program dam ei nei thei a. Nei thei naw tam tak, biekin khawm hawng thei lova um tam tak an um. Vawizan hin ei vang nei em em a nih. Lo ngaithlatuhai khawmin a tharin iem a na, hi lockdown sung hin iem ka thaw thei um a, Lalpa ta dingin iem a tharin thawng ka ta. Lo awl ṭawk ṭawk el am a ni, ni lovin, Lalpa Pathien ta dingin iem hi lockdown sungin thaw thei ka nei aw ti hi ei lungrila um sien la ka nuom em em. Hi hripui lei hin ei rawngbawlpui tam takin thlanmuola mi liemsan mek a. Nang le kei vawizana hring le dama la umhai hin a tharin Lalpa ta dingin ngir ei ta, a tharin Lalpa ta dingin vision nei ei tiu, chu a va poimaw de. A tawpna taka ei thu dit tak el chu, iengkim sukthara, lungril thar, ngaituona thar, inpekna thar, taimakna thar, ṭawngṭai taimakna thar dam, rinum tuor peina thar dam, Pathien ram sum pekna kawnga khawm insukhrat thar dam. Chuonghai chu lo rinum deu sien la khawm, ei ta ding harsa deu sien la khawm, tuor ṭawk ṭawk chu, ṭawk ṭawk, ṭal ṭal, fan fan ngirhmuna khan ringtu kohranhai hi um ei ta. Ni khat chu hnena puon ei la sil ngei ding a nih ti hi hre zing bawk ei tiu, ei ti a nih. Pathien leikara thil dang tam tak lo hlazep rawn ta. Pathien ei hnaina dinga mi hlietu, mi daltu tam tak a lo um ta. Setanin hmangruo tam tak el Pathien ei hnai thei nawna dingin a lo sie ta bawk a. Chuonghai po po chu ei kara lo hlazep ta. Pathien khawm hnai ngam ta lova, mi siemtu, kohranhai hmel khawm hmu ngam ta lova, kohran ṭhuoituhai hmel khawm inzak dawr dawra en khawm en ngam ta lova, suolin a chenchil, suolin thu an chunga a nei tam tak ei um ta a. Suol sinthawnahai hi maksanin, a bikin ṭhalaihai le pavalaihai nu le pa le kohran tu el khawmin. Chuonghai chu maksanin, hmangaina tawpkhawka mi hung zawngtu, mi hmangaitu Krista'n a mi intlan suokna hi ngaituoin, tu el khawmin a tharin ti thupui hmangin, ei lo thaw ta naw po po kha a tharin, ei lo sungkuo maicham ei lo thaw ta naw khawm kha a tharin, chuongchun a thar vawngin kalchawiin, ṭhang hang la thar ei tiu ti hi ei dit em em chu a nih. Chu ding chun Pathien hi ei bel mawl mawl hi a poimaw tak zet a. Nitin ei hringnuna kal ei chawina a, i lo pe tek thei, ka lo pe tek thei. Nisienlakhawm Lalpa iengtik lai khawma danglam ngai lo a um a, ama chu i bel a ni phawt chun, ka bel a ni phawt chun, iengtik lai khawmin inhning naw mei ni. Hi natna ṭium tak, COVID-19 lei hin mi sukbuoi sienlakhawm, i ringna le ka ringna hin hning lova, Lalpa Isu Krista hung hma khata ringum tak le nghet taka ngir dingin vawizan hin ei infui tak meu a nih. A thara rawngbawlna ei inhlan a, iengkim a thara ṭhang ei lak theina dingin Lalpan a thu ei tiem le ei hrilhai thar takin ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.